lihat teman-teman. Wis, ada benda-benda yang berwarna-warni teman-teman. Wis, kita lihat dulu ya. Wah, warna hijau. Wis, warna biru. Wah, berwarna kuning. Dan ada berwarna pink. Widih, semua mainannya langsung kita kumpulkan teman-teman. Wadidaw, di sini sudah ada keranjang. Wah, mobil apa ini? Wih, sangat kotor dan berlumpur. Wah, ada bola-bola teman-teman. Wih, ada mainan hewan. Wih, ada mainan. Wah, truk monster sepertinya. Wih, mainan tembak-tembakan ada teman-teman. Wih, ada bus telolet. Wah, ada motor-motoran. Wih, sangat kotor dan berlumpur. Wah, kereta api sepertinya. Wih, mainan apa ini? Wih, jet tempur. Wadidaw. Wah, kereta api sepertinya. Wih, beko. Wah, teman-teman, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Wih, keren-keren sekali teman-teman. Setelah ini langsung kita bersihkan ya. Wah, truk molen sepertinya. Wih, truk tangki. Nah, tinggal satu lagi teman-teman. Oke teman-teman, mainannya sudah kita kumpulkan. Sekarang kita bersihkan. Let's go. Wadidaw, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Nah, langsung kita bersihkan lumpur berwarna pink. Wah, mobil apa ini? Widih, sudah bersih. Yang ini mobil balap berwarna kuning. Wih, keren sekali teman-teman. Nah, langsung kita bersihkan lumpur warna hijau. Wow. Wih, sudah bersih. Yang ini kereta api klasik. Wah, keren sih. Widih, lumpur warna biru. Wah, kendaraan apa ini? Wadidaw, yang ini bus telolet. Wah, mantul. Wih, mobil apa ini? Wih, lumpur warna kuning. Wah, mobil es krim. Wadidaw, mantap. Wah, lumpur berwarna kuning. Wih, mobil apa ini? Wadidaw, yang ini truk molen. Wah, mobil pengaduk semen teman-teman. Mantap. Wih, lumpur warna hijau. Wah, beko eskavator teman-teman. Wih, mantul. Wah, kendaraan apa lagi ini teman-teman? Sangat kotor dan berlumpur. Yang ini lumpur warna biru. Wih, lihat teman-teman, sudah bersih. Yang ini truk tangki. Wah, mobil membawa minyak. Mantul. Wah, ada mainan lumpur warna hijau. Wah, palutor. Wih, keren. Wih, lumpur warna biru. Wih, langsung bersih. Yang ini mobil ambulan. Wah, mobil membawa orang sakit teman-teman. Mantap. Wih, ada mainan pesawat teman-teman. Wih, di pesawat apa ini? Wih, ternyata jet tempur. Wah, keren sekali. Wih, lumpur warna kuning. Wah, sudah bersih. Yang ini truk monster.
Wih, keren sih. Wah, ada mainan hewan teman-teman. Yang ini lumpur warna pink. Wih, hewan apa ini? Wah, dinosaurus. Wah, alias T-Rex teman-teman. Mantap. Wah, kendaraan apa ini? Sangat kotor dan berlumpur. Yang ini lumpur warna pink ya. Wah, sudah bersih. Yang ini loader. Wah, pengiling aspal teman-teman. Wih. Wah, ada bola-bola teman-teman. Yang ini lumpur warna hijau. Wih, skior mainan. Yeah. Wah, mantul. Wadidaw, lihat teman-teman. Wah, lumpur warna biru. Widih, bus tingkat. Wah, keren. Wih, lumpur warna kuning. Wadidaw, sudah bersih. Yang ini tank baja. Wah, mobil membantu alat perang ya teman-teman. Wih, ada mainan tembakan juga teman-teman. Wah, teman-teman apa ini? Wih, berwarna merah. Yang ini AK-47. Wih, gokil sih. Wah, ada motor-motoran teman-teman. Ya, ini motor apa ya? Wih, ternyata motor Gipi. Wih, keren sekali. Wah, mobil apa ini? Kecil sekali teman-teman. Wah, ya ini lumpur warna hijau. Wah, sudah bersih. Yang ini mobil cikik. Wih, mobil Disney ya. Mantap. Wah, buat lumpur berwarna pink. Wih, kereta api klasik. Wah, mantap. Wih, ada mainan pesawat lagi teman-teman. Wih, lumpur warna kuning. Wih, yang ini jet tempur. Wah, berwarna putih ya. Nah, kecil sekali teman-teman. Lumpur warna kuning. Wah, mobil balap F1. Wih, turbo. Wah, tinggal satu lagi teman-teman. Wih, remote game. Wah, keren. Nah, mainannya sudah habis semua teman-teman. Teman-teman jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa besok. Bye-bye.